ndongoi mũlengonĩ wa Azimio One Kenya, itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩsyatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kwongela ndĩvi ya masomo nthĩnĩ wa imanyĩsyo nene kwa kĩla meũweta kana nĩ yaĩlĩte, kana kĩyaĩlĩte, na kũu nĩ kũmavinyĩĩa ene nthĩ ala matetonya. Ndongoi ii syaneena kanisanĩ wa Cathedral mũsyĩnĩ wa Mombasa ĩtina wa kũkwatĩanĩa na ene nthĩ nthĩnĩ wa ũthaithi vala ĩngĩ mavũthĩsya vanene mũvango wa silikalĩ wa kũtangaasa walany'o wa kũsomethya ĩũlũ wa mavuti amũika mũveanĩ wa NYS. Angelina Musee twambĩĩsye. Maineena ĩtina wa kũkwatĩanĩa na athaithi kanisanĩ wa Cathedral vaa kauntinĩ ya Mombasa, mũthenyanĩ wa katatũ wa ndambũka yoo kauntinĩ ĩĩ, ndongoi ii nĩsyakũlya ene nthĩ kũleana na maũndũ ala makũvĩtũkĩthw'a nĩ silikalĩ na ala mavanĩte kũmaũmĩsya ene nthĩ ta mũvango ũũ wa kwongelwa ndĩvi ya ĩmanyĩsyo nene na ũla ũendee na kũũmĩsya asyai na ala mavinyĩĩkĩte vanene nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Tuwe tayari kama wananchi kusema la kwa haki, mambo ambayo hawezi kukubalika, kama hiyo muundo mpya wa kuelimisha watoto wetu katika vyuo vikuu. Sisi tulisema hiyo doesn't work. Lakini hiyo sasa wazazi hawawezi kupeleka watoto katika vyuo vikuu, hatuwezi kunyamaza kimya. Tangu tuanze mambo ya ushuru ya bottom up, ushuru kupanda juu, maisha yamekuwa magumu. Hata kugharamia tu chakula mezani kwa familia imekuwa ni shida. Kwa wazazi kupeleka watoto chuo kikuu sasa ni shida kubwa sana, sababu unaambiwa sijui mtoto ako band gani, band gani. Free education was, ilikuwa isaidie watoto wote, iwe umetoka kwa tajiri ama kwa maskini. The right to education is a right to every Kenyan, and that is now being taken away through some very funny proposals that are there. And it is important that we all stand up and say that education should be available to each and every person in this country. Ndongoi ii nĩsyaweta kana mũvango wa silikalĩ wa kũtangaasa walany'o wa kũnengane mavuti kwĩ amũika mũvĩanĩ wa NYS nĩ wonany'o wa kwenda kũmina nthĩ ya Kenya na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ mainavikĩĩa kwĩtetea kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o ta kũtwaĩĩsya maandamano, vala maweta kana ũũ ti waĩlu nĩkwĩthĩwa mũvĩa ũũ kyelelo kyaw'o kyaĩ kũtetheesya kwaka nthĩ maũndũnĩ kĩvathũkany'o. Yaani, ili kuhakikisha hakutakuwa na maandamano Kenya nzima, unataka kupatia vijana wa National Youth Service bunduki, alafu wapatie risasi. Hiyo hatutakubali. It is clear. Na wametangaza wazi ati wawe, the idea of National Youth Service was not to create another military force, lakini ni force ya kusaidia ujenzi wa Kenya na pia kuwaboresha skills zao. Wao wengine wanaweza kuwa madriver, wengine wanaweza kuwa whatever vocation they choose. But that does not mean all of them wafunze kutumia risasi na bunduki. Twaelewa hayo na hatutakubali. Tumekuwa na maandamano na vijana wengi wamewawa kwa risasi. Tukisikia ya kwamba NYS, vijana ambao wamekuwa huduma ya taifa, wanataka kupewa bunduki, hii inatupa wasiwasi kama wananchi. Risasi zile zimetumika ni nyingi, na sasa tunataka tuongeze bunduki na risasi kwa zaidi vijana wetu wa NYS. Ni jambo ambalo la kusikitisha. Mtuombee, tuendelee kuwa na amani katika taifa letu. O na wĩ o vo, Kalonzo nĩwaendeea na kũweta kana ĩtambya ya President William Ruto ya kũseũvya silikalĩ ya ũmwe nĩ nzĩa ĩmwe ya kwĩkũnĩa maleve nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka wa 2027, vala aweta kana ndeweka nthĩnĩ wa savalĩ ĩĩ na nĩmakũvikĩĩa kũthimana vinya. Aweta kana kyelelo kyake kĩnene nĩ kwovosya nthĩ ya Kenya na ũtongoi wa President William Ruto. Tena, I think William is busy campaigning for 2027. Na kwa hivyo ni wazi, hii safari na mbio hii, we are not going to allow him to run alone. Si ni kweli? Ni kweli. Kwa hivyo yeye mwenyewe, chochote ambacho anafanya, chochote ambacho anakusudia kufanya ni mpangilio tu wa 2027. Lakini hashtag Wakenya sio wajinga. Kwa sababu sisi wote tunajua nchi yetu haiendelei vizuri. Imekumbwa na uongozi wa udanganyifu. Wale wanadanganya kabisa wako ndani ya uongozi. Tunataka tupate uongozi mpya ambaye utaongozwa na mcha Mungu, ambaye hataongoza kwa udanganyifu na kwa kujipiga kifua, na wala sio mwingine, ni Daktari Honorable Stephen Kalonzo Musyoka. Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Muse.